Burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap ntar dia mati. Iya. Di kampung ada Bang Abbas, bukannya kayak nggak ada yang cakep, tapi lantaran yang tati udah nyangkut di hati. Gitu. Bagaimana, Bang, kalau soal perempuan nggak bakal mau mundur ya, Bang Apis. Jadi Yang begitu. tati udah nyangkut di hati. Emang juragan abang yang mana sih? Ini juragan saya kan gitu. Oh, gua kira yang baju putih. Yang mana? Yang ini bukan, Bang, Bang yang baju kuda lumping. Bukan, bukan. Jadi ini nih tuan raja abang. Tuan raja muda saya ini, Bang, orangnya. Kalau ngeliat tuan raja muda abang jadi pengen mantun. Asik, Bang, apaan, Bang? Paling enak makan sekuteng, Cakep. Belinya di pasar Kramat. Cakep. Ini calon pengantin emang orangnya gagah mau ganteng, keren, Bang, kayak Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Aduh, bagaimana, Bang? Gimana? Raffi Ahmad.